Des i Prifysgol Caerdydd achos chi'n cael ei dysgu ar campus ysbyty. So chi'n cael teimlad o'r awyrgyll, beth mae'n mynd i fod fel yn gweithio yn ysbyty, chi'n gweld cleifion pob dydd. Pan mae myfyrwyr ni'n mynd am gyfweliad am swydd, mae mwy a mwy o ysbytau'n gofyn ydy'r gallu siarad Gymraeg gen ti. Dwi'n meddwl bod siarad Cymraeg wedi helpu fi i gael lle ar y cwrs yn y tro cyntaf. Os mae bod yn dwyieithog, mae'n galluogi fi i ddarparu gwasanaeth ychwanegol i fenywod y teulu dwi'n edrych ar ôl. Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi fuddsoddi'n eang iawn yn maes iechyd ar draws Cymru. Mae yna bron 100 o darlithwyr o fewn y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a dros y blynyddoedd diwethaf mae nifer sylweddol ohonynt wedi bod yn maes iechyd. Fel tiwtor personol, rwy'n ymwybodol bod y rai myfyrwyr wedi cael eu haddysg yn gyfan gwbl trwy gyfrwng y Gymraeg a mae'n bwysig bod ni'n roi'r siawns i nhw astudio yn y brifysgol yn y Gymraeg. Yn rôl i fel tiwtor personol ydy cynnig unrhyw gefnogaeth mae ni angen. Mae fy Nghymraeg yn rhydyd iawn. Mae prifysgol yn annog ni siarad Cymraeg. Beth ni wedi sylweddoli gyda hyder myfyrwyr yw bod e'n bwysig i ddechrau yn gynnar. So felly ni wedi trial dod i gweithdau sgiliau cyfathrebu Cymraeg mlaen o'r flwyddyn gyntaf trwy'r bedwerydd flwyddyn. Fi'n credu bod e'n bwysig iawn bod ni'n cynnig gwasanaethau Cymraeg i pobl sy'n defnyddio'r gwasanaeth iechyd o'r cychwyn cyntaf, achos does e ddim fod dyletswydd ar y claf neu defnyddio'r gwasanaeth, y dyletswydd ar y gwasanaeth iechyd i ddarparu'r gwasanaethau. Mae'r cymdeithas nawr, mae mwy o bobl yn siarad Cymraeg, felly mae fe'n bwysig bod gweithwyr iechyd yn gallu mynd o'r ysbyty mewn i'r cymuned, mewn i'r tŷ, a siarad iaith gyntaf y poblogaeth yma. Nes i clywed teulu nhw'n siarad Cymraeg, plentyn nhw oedd hi'n cael epilepsi. A jyst y ffaith o'n i'n gallu siarad Cymraeg gyda hi, os na gyd oedd hi'n gwybod, na gyd oedd hi'n gallu siarad. Fel, mae hwnna'n reward dda, yn gwybod bod fi'n gwneud hwnna, bod fi'n gallu helpu hi. Mae'r cleifion sy'n gallu siarad Cymraeg a moyn siarad Cymraeg mor falch i weld bod ni'n gallu, yn enwedig pan maen nhw'n sal ac yn teimlo'n ofn. Ar ward dementia, oedd dyn ni claf, a ni'n gwrthod siarad unrhyw un. A o'n wedi sylweddoli bod fi'n gallu siarad Cymraeg, so o'n wedi gofyn fi treulio amser gyda hi a siarad Cymraeg iddi. Erbyn diwedd yr wythnos, fi'n dechrau siarad y fi 1 neu 2 gair yn siarad Cymraeg, a wedyn oedd e'n neis gallu rhoi rhywbeth i hi a cael rhywbeth nôl.